suara. Suara datuk. Datuk itu di situ. Situ kawan-kawan di situ. Dengar suaranya? Itu. Makin dekat kan kawan. Lari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya tentunya di channel Padli Hasibuan 88. Di video kali ini kita akan membuat efek suara harimau di hutan. Efek suara harimau ya kawan-kawan. Efek suara harimau di hutan. Seperti yang tadi, seperti video yang tadi. Oke kawan-kawan, bagaimana cara pembuatannya? Oke, langsung aja tutorialnya. Oke kawan-kawan, langsung aja kita buka aplikasi KineMaster-nya ya, karena kita di sini menggunakan aplikasi yang namanya KineMaster. Kalau kawan-kawan belum memiliki KineMaster, kawan-kawan bisa download di Play Store-nya masing-masing. Seperti biasa, kita tambahkan video. Aspek rasio kita pilih 16:9. Dan di sini seperti biasa juga ya kawan-kawan. Kita kembali ke pengaturan, tanda girdiang di sebelah kiri. Kita buka. Dan penyuntingan, paskan ke layar. Centang. Kita masuk ke media. Di sini kawan-kawan harus memiliki video mentahan. Video mentahan contohnya video aslinya ya kawan-kawan. Video yang ingin kita edit, ya kawan-kawan berakting di sini, berakting. Seolah-olah di sini contohnya seperti ini. Contohnya seperti ini. Suara apa itu kawan-kawan? Ada suara. Suara datuk. Datuk itu. Padahal suara harimaunya tidak ada. Kalau video aslinya ya begini kawan-kawan. Suara harimaunya tidak ada. Jadi kawan-kawan harus berakting seolah-olah kawan-kawan mendengar suara harimau ya kawan-kawan. Oke, sekarang ini video mentahannya. Kawan-kawan boleh dengar. Suara apa itu kawan-kawan? Ada suara. Oke. Dan bagaimana cara memasukkan suara harimaunya? Di sini saya download di YouTube yang namanya green screen suara harimau. Kawan-kawan bisa lihat di YouTube green screen suara harimau. Jadi kawan-kawan di situ bisa pilih suara harimau yang seperti apa. Jadi saya memilih yang ini. Oh, maaf. Kita masuk ke lapisan dulu ya kawan-kawan. Kita masuk ke lapisan. Pilih media. Dan ini dia, green screen harimau. Suara harimau. Oke. Gambar green screen-nya masih hijau. Suara apa itu, kawan-kawan? Cara menghilangkan background belakangnya, warna hijaunya, kita klik aja lapisan. Kita geser ke bawah, masuk kunci chroma. Kunci chroma, klik aja kunci chroma. Aktifkan kunci chromanya ya kawan-kawan. Chroma key-nya diaktifkan. Ini kan masih off, kita aktifkan. Oke. Sekarang background warna hijaunya sudah menghilang. Lalu kita klik centang. Dan kita klik lapisan harimaunya. Kita perkecilin. Kita tarik ke bawah. Sampai harimaunya ini tidak kelihatan di sini, di layar. Oke kawan-kawan, di video jangan sampai kelihatan.
Kita tarik aja ke bawah. Oke, lalu kita klik centang. Sangat gampang kawan-kawan. Kita ulang lagi. Oh, tunggu bentar. Ini kita potong. Kita tarik ke kiri. Kita dengarkan kawan-kawan. Suara apa itu kawan-kawan? Ada suara. Suara datuk. Datuk itu di situ kawan-kawan di situ. Oke, sekarang kawan-kawan bisa dengar suara efek harimaunya sudah ada di video saya. Padahal video mentahannya tidak ada suara apa-apa. Nah, tunggu bentar, kita potong sampai di sini. Kita dengarkan lagi. Dengar suaranya? Itu. Dekatkan kawan. Lari. Oke kawan-kawan, jadi kawan-kawan di sini berakting seolah-olah kawan-kawan mendengar suara harimau. Kalau sudah selesai seperti ini kawan-kawan langsung save aja. Langsung masuk ke ekspor. Langsung di save aja. Oke kawan-kawan, sangat gampang sekali.